朝から不可能な話をするのはあんまり気が進まないんです。I'm not really excited about talking about impossibleness. 今日の話のでもっていうところが大事なんです。But the important part of today's topic is but. 先週から詩編というところを一編ずつ読んでいます。So since last week we've been reading the Psalms, one chapter at a time. 今日は15編です。So today it's chapter 15. それからいつもこちらに来てくださっている方はなんで毎週私がここに立っているかっているかってあるかもしれません。So some of the regular people here may be wondering why is Pastor Andy standing here every week? いつも2人の牧師が交代で話してるんですね。Because normally we have two pastors and they take turns. 今月マリちゃんにお休みをあげました。But this month, Pastor Marie is having off time. なので来週も私が話します。So this week as well, and then next week, Pastor Andy will be speaking again. マリちゃんの話が聞きたい人は再来週来てください。So if you just want to hear Pastor Marie speaking, then please come next month. Okay, 全体をじゃあ一緒に読んでいきましょう。So let's read the whole thing. 今日の英語を先にする。A Psalm of David. Lord, who may dwell in your sanctuary, who may live on your holy hill? He whose walk is blameless, and who does what is righteous, who speaks the truth from his heart, and has no slander on his tongue. Who does his neighbor no wrong, and casts no slur on his fellow man? Who despises vile man, but honors those who fear the Lord? Who keeps his oath even when it hurts? Who lends his money without usury, and does not accept a bribe against the innocent? He who does these things will never be shaken. 賛歌ダビデの歌。主よ、どのような人があなたの幕屋に宿り、聖なる山に住むことができるのでしょうか。それは完全な道を歩き、正しいことを行う人。心には真実の言葉があり、舌には中傷を持たない人。共に災いをもたらさず、親しい人をあざけらない人。主の目にかなわないものは退け、主を恐れ、人を尊び、悪事をしないとの誓いを守る人。金を貸しても利息を取らず、賄賂を受けて無実の人を陥れたりしない人。これらのことを守る人は常しえに揺らぐことがないでしょう。私はそういう人だという人どのくらいいますか？ Any of you here is one of those? その人は後でカウンセリングしたい。I'll probably need to have a counseling with you afterwards. 私たちはみんなこれは自分はダメだと。Because every one of us here should be thinking, I am not the person. 正しくありたい、清くありたいという願いを私たちは誰でも持っています。All of us has the wish to be right and to be clean. まあ言ってみれば良心です。It's kind of like a consciousness. しかし私たちの心はこの良い心で良心で満たされているわけではありません。However, our heart is not always filled with this right heart. 詩篇の多くの詩と同様にこの詩もダビデの詩とされています。Just like most of the Psalms, this particular psalm is called the Psalm of David. まあ実際にはもしかしたらもう少し後の世代の人が作ったのかもしれません。This could have been written by somebody of the later era. でもこの歌はダビデの実際の体験を反映しています。But it certainly reflects the experience that David had himself. ダビデは神様にできるだけ忠実に
従って生きていきたいと願っていた人です。David was the kind of person who was longing to live faithfully to God as much as possible. イスラエルの歴史上最も尊敬された王様です。And he's the most respected king of the history of Israel. けれどもダビデは不倫という罪を犯しました。However, he committed the sin of adultery. しかも王様という地位を利用して相手の夫を戦死させてしまいました。Furthermore, he put the husband of the woman to be killed in action, because David was a king. サムエル記の下の11章に書かれています。This is written in the book of Samuel, chapter 11. 新約聖書はローマの信徒への手紙でこういうふうにこのことを表現しています。The New Testament Bible says this like this in chapter 7 of Romans. 私は自分のうちには、つまり私の肉には善が住んでいないことを知っています。善をなそうという意志はありますが、それを実行できないからです。私は自分の望む善は行わず、望まない悪を行っている。もし私が望まないことをしているとすれば、それをしているのはもはや私ではなく、私の中に住んでいる罪なのです。それで善をなそうと思う自分にはいつも悪がつきまとっているという法則に気づきます。I know that nothing good lives in me, that is, in my sinful nature. For I have the desire to do what is good, but I cannot carry it out. For what I do is not the good I want to do. No, the evil I do not want to do. This I keep on doing. Now, if I do what I do not want to do, it is no longer I who do it, but it is sin living in me that does it. So I find this law at work. When I want to do good, evil is right there with me. 内なる人としては神の律法を喜んでいますが、私の母体にはもう一つの法則があって、心の法則と戦い、私を母体の内にある罪の法則の虜にしているのがわかります。私はなんと惨めな人間なのでしょう。主に定められたこの体から誰が私を救ってくれるでしょうか。For in my inner being, I delight in God's law, but I see another law at work in the members of my body, waging war against the law of my mind and making me a prisoner of the law of sin at work within my members. What a wretched man I am! Who will rescue me from this body of death? 私たちは日常生活の中で法律を破るということはあまりしません。Most of us rarely break the law in our everyday life. 多分ね、どうでしょう。 Hopefully. もうそれは心が良い良心で満ちているからではありません。And we don't not break the law because we are filled with righteousness, but because we are fearing the punishment. 罪を恐れるからです。So I jumped. 罪を恐れるからです。ある大きな都会で夜中に停電が起きた時に朝になったらそのデパートは空っぽになっていたということがありました。In a certain big city, there was a power outage throughout the city, and then next morning you go to the department store to find out that the store is completely empty. 何が起こったか分かりますよね。So you can guess what happened? 捕まる恐れがなかったのでみんなそれを中から物を持ってってしまったんです。So there was no chance of getting arrested, so people decided to go into the store and stole everything. でも普通は捕まるのは怖いからそんなことはしません。 But normally you would fear of getting arrested, so you don't rob. でも絶対捕まらないという確信があったら皆さんどうでしょうか。
But if you were really, really sure that you would not get caught, then what would you do? ダビデは人からの罰を恐れる必要はありませんでした。 David didn't need to fear any punishment from men 王様だったからです。 because he was a king. 何でもできてしまいます。 He could do anything he wanted. でも彼は神様の目から逃れることはできませんでした。 But he was not able to get away from the eyes of God. 神様はナタンという預言者の口を通してダビデにその罪を自覚させます。 God let David realize his sin through the prophet Nathan. ダビデがこの読んだ詩で挙げているような行為はどれも神様の目にかなうものではないということをダビデは知ったんです。 David got to know that any act he said in the psalm would not meet in God's eyes. ですからダビデは皆さんと同じように自分がこの神様の基準にパスすることはできないと知っていました。 So he also knew that David would not be able to pass the standard of God. でも同時に自分は神様の助けなしに生きることはできない。生きてはいけないということも知ってたんです。 At the same time, he knew that he wouldn't be able to live without the help from God. ですからこの詩は人間はどういうふうにあるべきかというような道徳的な教訓的な詩ではありません。 So this psalm is not the kind of not the lecture kind of psalm teaching you how a person should be. パウロが言っているように私たちの心には神と共にいたいという思いと神に背いて自分で勝手にやりたいという思いが同居しています。 As Paul described in our hearts, the two natures are coexisting within our heart. One is that we want to stay with God, and the other is we want to be away from God and do whatever we want to do. これはダビデもパウロもそして私たちも共有しているジレンマです。 This is a kind of dilemma David and Paul and ourselves we all share. 私たちの両親は神の子供だった創世記の創造以来の記憶です。 Our righteousness is the memory of our childhood to God ever since the creation. でももうそこに戻る資格が自分にはなくて戻るに戻れないという現実が謳われているわけです。 But in here, how we don't have that right to go back to God, or and this reality of we want to go back but we can't, that is all written in this psalm. ところが不思議なことにそのような内容であるのにこの詩にはもうダメだというような絶望感がありません。 But the interesting thing is, even though this should be such a depressing content, but you don't really feel the desperateness in this psalm. 神様と共に歩みたいのに自分はダメだというふうに嘆いていません。 You should be really thinking, I want to live with God, but I can't. So then there should be a pretty big desperation, right? なぜでしょう。 So why is it like this? それはダビデがあることを知っていたからです。 That's because David knew something. 神様は私たちには高すぎる基準を持ちながら先週お話ししたように求めるものを探し求める神様でもあるからです。 That is because David knew that God has the really high standard that we cannot meet. However, David also knew that
God is a kind of God who keeps searching, keeps seeking for what He seeks, as we discussed last week. 神様はどんなに賭けだらけで失敗をしてもそれでも主体求める人を決して見捨てない神様です。 God is the kind of God who never forsakes those who seek Him, no matter how incomplete you would be. 残念ながらダビデはそれが現実となる出来事を見るには生まれるのが1000年ほど早すぎました。 Unfortunately, David was born about 1,000 years too early to see this nature becoming real. でも心では信じていました。 But he believed it in his heart. パウロはダビデの期待が間違いでなかったということをイエスと出会って体験します。 Paul got to experience that this David's expectation was right through his encounter to Jesus. 一番大事なポイントです。 This is the most important point. 今から2000年前に地上に現れたイエスは歴史上最初で最後の完全な道を歩き正しいことを行い心には真実の言葉がある人です。 Jesus, who appeared to this earth 2,000 years ago, is one and only person in our entire history who walked the complete path and did everything right, and in whose heart there is a true truth. 福音書に書かれているイエスの歩みと言葉は完全です。 The life of Jesus and his words recorded in the books of Gospel is complete. その十字架の死と復活が本当であったから2000年の時が流れてもイエスに従って歩きたいと願ってそのように生きたいと思っている人たちがいるわけです。 Because his death on the cross and his resurrection are real. That is why even after 2,000 years, time has passed, but there are so many people who are seeking to live according to Jesus, to follow Jesus. 真実を探し求める人々の中にイエスは確かにいらっしゃいます。 Jesus certainly exists among the people who are seeking Jesus. ここに私たちのたった一つの希望があるんです。 And that is where we can find our only hope. 高すぎる正しさの基準と求めるものを見捨てることができない愛とを同時に満たす方法、それがイエスとして地上を歩んで十字架で死んで3日目によみがえられることだったんです。The really high standard of the righteousness and the love that will never forsake the seekers. That was only achieved through Jesus' life on the earth and his cross, his death on the cross, and his resurrection after the 3 days. この全然違う2つのことを一つにまとめることができたのはイエスです。 So it was Jesus who got to complete these two different natures. 高すぎる正しさの基準。 This really high standard
でもそれができない私たちを見捨てないという愛。 But this love that doesn't forsake the incomplete ourselves. それではそのイエスの言葉を聞きましょう。 So let's listen to the words of Jesus. イエスは言われた。私は道であり、真理であり、命である。私を通らなければ誰も父のもとに行くことができない。 Jesus answered, I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father except through me. 皆さんこの言葉をどう受け取るでしょうか。 How do you think of this word? だからキリスト教でなければならないんだ。キリスト教徒にならなければ全然希望がないんだと皆さんは思いますか。 Do you think this means that's why it has to be Christianity? If you're not a Christian, then you have no hope. Is that how you think? ちょっと待ってください。 Please wait a minute. これはいつの間にかイエスがキリスト教にすり替わっていませんか。 I wonder if suddenly Jesus was replaced with Christianity. 必要なのはイエスにつながることです。 The important thing is that you connect to Jesus, キリスト教徒になることではありません。 not to become a Christian. イエスはユダヤ教が間違っているからキリスト教を作った人ではありません。 Jesus did not create Christianity because Judaism was wrong. キリストに出会ったパウロも別にユダヤ教を捨てる必要は感じていませんでした。 And even Paul, who encountered Christ, did not think that he needed to abandon Judaism. ですから全世界に出て行って人々を私の弟子にしなさいというイエスの命令は世界中をキリスト教徒にさせなさいという命令ではありません。 So Jesus' command to go out to the world and make his disciples is not a command to say go out to the world and make a lot of Christians. 教会はペンテコステの時に誕生しました。 Church was born at the time of Pentecost. それ以来教会はイエスの思いから少しずつ離れ始めます。 But ever since then, church starts to stray away from Jesus' belief. そしてあるところに来るとリフォームしなければ直さなければならないという時が来るんです。 So it keeps straying away, and eventually there is a time that requires some kind of reformation. 教会の歴史を見ていくとおよそ500年ごとに大きなリフォームが起こっています。 When you look at the church history, you see a major reform happens about every 500 years. 最初の500年でキリスト教の三位一体というような基本的な教えがほぼ確立しました。 So in the very first 500-year time, the very basic theology of Trinity was established. けれども11世紀には東の教会と西の教会大きく分裂してしまいます。 But by the 11th century, the church was divided to the eastern and western. そして16世紀には宗教改革が必要となりました。 And on the 16th century, the so-called Reformation was necessary. 今は21世紀です。 And now is the 21st century. 私はよく20世紀って言ってしまうんですけどI tend to still think it's 20th century. 人生のほぼ20世紀生きてた人間ですから。 For I lived most of my life in 20th century. 宗教改革で新しくなった教会ですけれども500年経って構造的な疲労を起こしています。
So the church was made new through the Reformation, but in the past 500 years or so, there's a little the church is becoming a little higher. 問題はどこにあるでしょうか。 So where do you think the problem is? 宗教改革のポイントは聖書に戻るということでした。 The main thing about the Reformation was to go back to the Bible. というのはそれまでの教会が聖書の教えよりも教会の伝統や教会の権威を重く見るようになってしまって、そしていろんな面で堕落してしまっていたからです。 Because the church of that time was mainly focused on the tradition of the church and the authority of the church rather than the teaching in the Bible. ですからそれは必要な改革でした。 So that was the necessary reformation for that time. でも今私たちは聖書にフォーカスしすぎて聖書の教えの中心であるはずのイエスが忘れられがちだというそういう問題が起きてるんです。 But today there's this problem of we focus on the Bible so much and we forget the Jesus that should be the center of the teaching in the Bible. ですから今私たちが考えなければいけないことは聖書に戻るではなくてイエスに戻るんです。 So what we should be thinking now is to go back to Jesus. 自分がキリスト教徒だと信じていてもその人が本当にイエスに従って歩いているとは限りません。 You could be a Christian, but it doesn't mean you are always living according to Jesus. キリスト教国がイエスの心にかなう歩みをしているとは限りません。 The so-called Christian country is not necessarily functioning to meet the heart of Jesus. 世界中を植民地にしたのはキリスト教国です。 Those countries that made so many colonies throughout the world were the Christian countries. マハトマ・ガンディという人知ってるでしょうか。 Do you know Mahatma Gandhi? 彼はイエスは大好きだけどキリスト教徒は好きじゃないと言いました。 Gandhi said, I love Jesus, but I do not like Christians. イエスの素晴らしさを知ったのにイエスを信じているという人たちはみんなイエスの教えには生きていない、そういうキリスト教徒を見てきたからです。 He said that because he saw so many Christians who knew how awesome Jesus was, but who were not living in accordance with the teaching of Jesus. ガンディはイエスの教えを信じてインドを暴力を使わずに独立に導きました。 Gandhi believed in the teachings of Jesus, and that's how he led the country of India to be non-violent and achieve independence. このガンディから学んだキング牧師が公民権運動を導きました。 And Martin Luther King Jr., who learned from this Gandhi, was a person that led this civil rights movement. キングはキリスト教の牧師なのにキリスト教が嫌いだったガンディにイエスに従うことを学んだんです。 Martin Luther King Jr. was the pastor of Christianity, but he learned through Gandhi, who didn't like Christianity, but he learned through him how to follow Jesus. 素晴らしい皮肉だと思いませんか？ Isn't that ironic in a real awesome way? 今まで学んできた通り完全にイエスに従うことのできる人は一人もいません。 As we've learned so far,
there is no one who can completely follow Jesus. ですから教会が間違うこと、キリスト教徒が間違うことは仕方がないんです。 So it's unavoidable that Christians make mistakes. 何度も失敗します。 And we fail many times. でも神様はどんなにひどい失敗をしてもそれを悔いて改めようとする者から祝福を取り去るようなことはなさいません。 But God never takes away blessings from those who repeats mistakes and who regrets and tries to fix himself. 私たちはダビデの生涯を見てそのことを確信します。We learn that for sure from David. イエスを知り、イエスに従うことが皆さんに求められていることです。What is expected in you is to know Jesus and follow Jesus. キリスト教を知ってキリスト教徒になることではありません。 It is not to know Christianity and become a Christian. 教義を信じてそれを守ることではないんです。 It is not to believe in doctrine of Christianity and follow it. イエスと共に愛するためにどこにでも行くということです。 And it is for you to go anywhere so you can love with Jesus. 文化の壁、宗教の壁、偏見の壁を軽々と乗り越えていったイエスに懸命についていくことです。 It is to follow Jesus who goes beyond the cultural difference or religious difference or those any kind of stereotypes. 福音書を見ればイエスがどれほど軽々とそういうたくさんの壁を乗り越えていったかということを知ることができます。 Through the books of gospel, you can learn how easily Jesus got to overcome those cultural or those differences. イエスに心を開かなければイエスを知ることはできません。 If you don't open your heart to Jesus, you wouldn't be able to know Him. イエスを知らなければイエスについていくことはできません。 If you don't know Jesus, you can't follow Him. もしあなたがイエスについていこうと思っているなら、あなたはイエスの弟子です。 If you will to follow Jesus, then you are His disciple. 到底神様であるイエスについていくことができない罪深い不完全な私たちがついていくことを許されるためにイエス自身は十字架の罰を身代わりとなって引き受けてくださいました。 Jesus offered His own flesh to become the sacrifice on the cross, so that our sins will be forgiven, and so we'll be allowed to follow Jesus, even though we are so incomplete and so sinful, and you know how we shouldn't be able to follow Him. あなたはこのイエスとどれほど親しい関係にあるでしょうか。 So how close are you to Jesus? どうか今よりももっとイエスと親しくなってください。 Please be even closer to Him more than now. もし初めてイエスに従って歩みたいと決心したなら、あなたは今日からイエスの弟子です。 If you decided to follow Him today, then you are His disciple today. 私たちはこの弟子となる決心を人々にも見える洗礼を受けるということによって表してきました。 We've expressed our decision to become His disciple through the visible form of baptism. 次はあなたの番です。 And it's your turn next. バプテスマ、洗礼とは何でしょう？
what is baptism? もう一度ローマの信徒への手紙を読みます。今度は6章です。Let's repeat reading Romans chapter 6. We were therefore buried with him through baptism into death, in order that, just as Christ was raised from the dead through the glory of the Father, we too may live a new life. If we have been united with him like this in his death, we will certainly also be united with him in his resurrection. For we know that our old self was crucified with him so that the body of sin might be done away with, that we should no longer be slaves to sin. 私たちは洗礼によってキリストと共に葬られ、その死に預かるものとなりました。それはキリストが御父の栄光によって死者の中から復活させられたように、私たちも新しい命に生きるためなのです。もし私たちがキリストと一体になってその死の姿にあやかるならば、その復活の姿にもあやかれるでしょう。私たちの古い自分がキリストと共に十字架につけられたのは、罪に支配された体が滅ぼされ、もはや罪の奴隷にならないためであると知っています。宗教改革で誕生したプロテスタント教会の儀式はとてもシンプルです。Those rituals of the Protestant churches that was made in the Reformation was pretty simple. というのは、それまでの教会が儀式自体がとても大切になってイエスにつながるという一番大事なことが曖昧になってしまった反省からです。The reason for that is because prior to the Reformation, the churches, the rituals were so important for the churches, and that's how staying connected to Jesus was neglected. So they tried to overcome that problem. That is why. そこでプロテスタント教会はイエスにつながる上で大切な儀式を2つだけ残しました。So the Protestant church pretty much left only two important rituals so you can stay connected with Jesus. それより昔はもっとたくさんあったんです。Before that, there were so many rituals. 教会はもっと忙しかったんです。And then church was much busier. その2つというのは今日午後行われる聖餐式とそしてこの洗礼です。So the two rituals left for the Protestant churches were the communion and baptism. By the way, communion we'll have a communion this afternoon today. 洗礼ももし10月10日のバーベキューの時にやりたい人がいたらできます。And of course, baptism too. If you really want to, we can have that on the 10th of October. いつもその相模川で洗礼式をするんです。Because we like to do baptism at the Sagami River. もしそうしたいと思う人がいたら後で教えてください。 So please talk to the pastor if you are interested. 洗礼は日本語でこの洗うという意味の漢字を採用したのでちょっと誤解があります。In the Japanese language, baptism has a character which means to wash. So that kind of gives you a wrong perception about baptism. 何かその表面的な汚れを洗い流すというような印象が日本人にはあります。So for the Japanese people tend to think, oh, baptism must have some kind of meaning to cleanse you or something. でもこの洗礼の元の言葉は水に沈めるとか浸すという意味の言葉なんです。But the original word for this baptism has the meaning of to sink or to dip.
人は水の中では生きられません。 You know, a person can't live in the water. 水の中に沈められれば死にます。 If you're sunk underwater, you would die. 沈められて死んで、そしてイエスの復活とともに新しい命に生きるということを意味しているんです。 So the true meaning of baptism is to die and then to born to a new life together with Jesus' resurrection. 洗礼自体が魔術的な力で人間を変えるわけではありません。The act of baptism does not have the magical power to change a person. イエスについていく決心をして歩み始めた人はすでに新しく生まれ変わっています。 If a person made a decision to follow Jesus and started to live that way, then the person is already born again. だから私たちは聖餐式にまだバプテスマを受けていなくてもイエスに従うという決心をしている人はどうぞと言うんです。 That is the reason we announce for our communion service that even if you don't have the baptism yet, if you truly believe in God, then please join. 洗礼はそれを心の中に留めて、決心を心の中に留めておくのではなくて、人々に言い表して神の家族の一員となるということを意味しています。 So the meaning of baptism is mostly to express your decision to make it public instead of just keeping your decision to yourself. もちろん今日のお話は洗礼を受けましょうという宣伝ではありません。Of course, today's message point is not to advertise baptism. 一番大事なのはイエスにつながるということです。 The most important thing is to stay connected to Jesus. というのはそれはたった一つの私たちの最大のジレンマを解決する方法だからです。 Because that is one and only solution to solve our dilemma. イエスを今よりももうちょっと知るというところから始めてください。 Please begin by getting to know Jesus a little bit more. そしてできればイエスが誰よりも自分に親しい方だというふうに思っていただければ最高です。 And I hope you will come to think Jesus is the closest person ever in your life. 祈りましょう。 Let's pray. 神様、あなたがここにいる一人一人を深く愛していてくださることをありがとうございます。 God, we thank you so much that you love every single person in here. 私たちは時々思います。なんでこんなにひどいものなのにあなたが愛してくれるのか。 Once in a while we wonder how can God love me for I am so weak and sinful. あなたは自分と似た姿に私たちを作ってくださいました。 You've created us in your image. それはこの世界に住むすべての人に当てはまっています。 And it applies to everyone on this earth. だから私たち一人一人もそれに含まれています。 So we are one of them. イエスを通してあなたとつながる道を備えてくださってありがとうございます。 Thank you for preparing us the way to connect through Jesus. 許されていることをありがとうございます。 Thank you for forgiving us. 足りないところがたくさんありますけれども、あなたについていきたいと思います。 We're so incomplete, but we want to follow you. どうぞ最後まで連れて行ってください。 Please help us to follow you. もっとあなたを知ることができるように助けてください。 Please help us to know you more. あなたに期待します。 We expect more in you. 感謝とともにイエス・キリストの名前によって祈ります。 With thanks, we pray in Jesus' name. アーメン。